Mbola tsara. Amin'ny émission romba meky zegny misy atsika io. Fa tsy adingatsika fa efa tsy wela zegny ho hisy émission zegny kahitsika hoe longo sa tsy longo. Zegny émission tsika vaovao zo fa mampiavaka zo fo zegny hoe izy lavalava aveo misy publicité zegny mandeha mialohany. Manomboka zo hoany atsika zay iara-iasa amin'ny page ty raha ohatra anao zegny tia hagnano publicité anao sa zoa publicité lamba na publicité tranombarotra vognony mandray anao zay page eto satria ny émission zegny kaigny hoe longo sa tsy longo zegny hoe zay émission magnazava amin'ny endriny somary lavalava investigation amin'ny raha mombaradrazana izy no sady feno ary misy publicité mandeha alohany karaha zegny. Atsika io zegny andeha maly fagnontanianan'olo andreo baka namangy fasagna aby io mandalovanao bitiky fagnontanian'olo baka namangy fasagna aby io hoe olo misy razana fanjakana ma mety mamangy fasagna baka io koa misy koa raiky hoe afa namangy fasagna zaho izy de tsy haiko igny raha ataoko. Ny kabarony fanasinasagna egny hoe magnano antsavelogno izy io ma olo misy tromba fo izy na misy razana fanjakana fo izy magnano zo zay koa le fagnontaniana atao. Farany amizay hoe nisy fondy sasany aloha zegny izy koa raha raiky tsy he aza manonoro olo fo fa manjary karaha magnisy taketry olo nagnontany zegny edy le olo ty hoe za io baka nagnamangy fasagna baka nigôligôly raha momba fasagna ino raha tokony ataoko anao misy razan'olo non tsy zegny tsy izy zegny hoantsika zay zatra manoro olo jiaby izy ka baka migôligôly raha momba fasagna misy razan'olo tsy zegny. Bon tandagnesanareo zegny ny raha araiky ty koragno eto izy koa zegny anao nagnatony faty ndeha nagnatony faty zegny anao nidry agnatin'ny tragnony faty misy faty igny anao zegny olo misy razana fanjakana anao nidry agnatin'ny tragno misy faty igny dikany zegny maloto baka anao hainao izy koa misy nandivegnany hoe faty igny fa voalevigny tout ça le havan'le olo le naty igny mety azahoanao havana baka le olo naty igny le havagna le olo naty igny na zanany le partile baka amle havanao le misy olo maty igny dikany zegny le mpagnilagnany le misy naty igny igny no mitondra vola mikarakara fampisehagna anao karaha zegny ny fombany jeu fa tsy mandeha amseka razan'olo zegny ro magnaboaka vola ireo magnaboaka vola ireo mitondra anao mandeha amin'ny tany misy rano misarorogno cascade zegny ro miantoko freinao ro zegny magnano hatokanao avy tsisy raha ataonao ro fo zay magnano jiaby ro magnano hatokanao ataondreo zegny hatokanao vita le amin'ny cascade mandeha amin'ny ranomasy fa tegna anjara zegny ranomasy ataonao aloha ro magnano cascade ro zegny mandeha magnano ataonao amin'ny cascade ary na amin'ny ranomasy ary ro miantoko antelo jiaby ahidiny ary ro miantoko toaka satria koa fa matsiky miseka ranomasy tsy maintsy mampiasa toaka mampiasa rome sa raha hoe anao misy raha fady rome ke anao tsy seky tsy maintsy satria rome tsy andigahinao fa andigahiny ro dady lantanano agnatin'ny rano ao zegny ny fomba izy koa baka nigôligôly faty fa tsy andiseky razan'olo fisaigna razan'olo zegny raha raiky atao une fois fo dans la vie indraiky fo tsisy raha tokony hiboahany fisaigna razan'olo deux fois amitsika olombelogno une fois fo zo tsisy afaka amin'ny contexte zeky anao minaloto na anao nigôligôly fatin'olobenao hoe ke nisy naloso babanao na reninao na dadinao anao misy razana fanjakana izy koa fa tombo zegny le havanao baka amle partie misy naty igny fo no mihantoko ny fampiasaignanao fa tsy razan'olo satria taminanao niseky talonelo mba hifanjakana tagny efa seky razan'olo dikan'zegny anao zegny andesy miseky amin'ny rano misarorogno na andesy miseky ranomasy boko rano misarorogno fa iro le havanao igny fo zay miantoko raha jiaby magnano fikozegnanao izy koa manao le olo le nagnatony raha igny sady anao misy razana fanjakana bako anao mpanjaka aterindreo anao jusque mandeha amin'ny tany misy douane roa ry ro magnano hatoka anao amin'ny ampanjaka agny na amin'ny douane ry ambaravala ry hoe sy ty nagnatony raha taminay tany asa ampagnilagnan'le havanareo votry zegny le nataoniny zegny tegna ny fomba izy koa raha ohatra hoe samby votry fo anareo misy razana fanjakana na razana fanjakana maventy na dady be io tsy andesaigna razan'olo be fanesesy io fa le havanao le ampartiny le misy naty igny no mihantoko fampiasegna anao vadinao sagnatria zegny le naty havany vadinao zegny no mihantoko fampiasegna anao ro magnano hatoka anao ary tsisy ke zay tsy mahay azava aminao karaha zay raha volagninao zegny ny fatao
bon tianay ko anareo zegny baka agnatin'ny fête de mort fa nefa tsy anareo iny raha atao ny fisehagna izy koa fa baka agnatin'ny fête de mort tsy nataoko ho andro raiky misy tromba zegny fo en fait être madio tsara ho andro jiaby atsika gasy zegny rehefa magnatogno raha mikasiky faty satria ny tsy fagnadiovanao hegny amin'ny anao nikasikasiky raha momba ny monde ny mort mitondra le afesaka tika zay mitondra vezaka zegny izy io mitondra le onde négative be agnatin'ny tragno agnatin'ny tokantragno satria anao baka amin'ny tontolo hafa oui ke tsy maintsy magnadio vatagna zegny anao koa fa baka nandeha agnatin'ny faty dikan'zegny anao mitovy baka nandeha agnatin'ny faty ndraiky nandeha nagnano fête de mort le lamba jiaby indesinao igny zay ipetraka anao an-tany igny voalohany rano sainao izy fa mbela an-tany tsisy afaka nalianao agnatin'ny tragno agny midrika agnatin'ny douche anao miseky karaha olombelogno vita magnano antsavelogno antely afangaro rano asiagna sira asiagna volafotsy igny zegny giahigny atao isa feno atsota bakao idigny andoha madio navy nisy faty aramanja nisy anareo maro baka olo hoe tragno fo sasagna non sasagna tsika amin'ny aramanja jiaby tsy sasagna borosy aramanja atsika misy mandray hilana fa ino man'ny atao amizegny matetiky misy ndraiky olo gasy fa mahezy fomba zegny mangala antsavelogno rano asiagna tantely asiagna sira na ko asiagna volafotsy bakao asiagna karazagna ravin-draha agnatin'izy io safa hasigny ignifikifegna zegny misy olo koa fa izy karaha misy maty hoe tsy direct mody olo jiaby fa mandalo an-tanàna ndraiky miseky izy fa misy magolo tsy magnano zay indrindra lefa mitana lakoroa aby regny fa magnano mahay fomba hafa any efa tsy voafehy ke ho an'zegny fa verivery efa tsy mahay fomba tandragnesa zegny raha koraniko eto izy koa fa nisy faty amin'ny rahamanjanareo vita raha jiaby regny mangala olo mpampiseka karazan'olo ho antsika varamanga ty fa misy karazan'olo kahigny amizio raha ohatra ndraiky tandrisy andrahoany tsisy anareo tompo mitsangana mangala zinga asiagna volafotsy asiagna antely afafy miaramanja zegny zinga afafy igny zegny fagnadiovana aramanja afafy koa agnatin'ny tragno madio zegny ny aramanja na tanàna aby zegny tsara diovigny fa tsika zao ma fa tsy maharaka zegny loatra noho ny olo fa nahenaro ke zegny ny fomba fatao rehefa misy faty karaha zay koa baka agnatin'ny fête de mort lamba jiaby indesinao baka akagny igny tsy direct ampirigny an-tragno fa ambela côté ary mandeha miseky amin'ny douche anao raha ohatra manareo managna tragno vatika direct tsy maintsy midina agnatin'ny tragno fogno no miseky anao baka ary igny ahintsina an-tany regny lamba anao direct amiagna serviette fa mandeha amin'ny douche agny zegny anao no miseky anao baka akagny magnano antsavelogno amizegny anao miseky magnano antsavelogno efa baka miseky madio maha-olombelogno zay fa magnano antsavelogno zay vo miditry an-tragno karaha zay fa tsisy hoe ke anao misy raha fanjakana maventy ke direct atsika karazan'olo tosa mirepété tsisy anaovana zegny fa ty ndraiky misy raiky raha ohatra anao managna razagna maventy fa anao nasasahen'olo na mety hoe nohompain'olo ataony raha tsy manjary igny le imboany misy karazan'olo zegny za raiky fo raha mety isaigna razan'olo hoe mety ondroe fo tsisy nandra zay anao sasahen'olo comme exemple hoe anao zao ohatra hoe ampanjaka mitondra mety tsy ampanjaka be fo ampanjaka mitondra misy olo zany nagnitsakitsaka anao tegna nagnasasanao nare mifagnitsikitsagna tegna nare hitan'olo hitakoko ke i olo le nagnasasa igny tsy raha vitan'izy mifono fo fa natanendra taloha izy ibony agn'omby fa mitondra agn'omby zegny izy fa tsika zay moa fa tsisy moyen olo de avy mifono fo koa izy mifono ino raha ataony izy mihantoko ny fampiasaina olo igny razan'olo izy miatrika eo tsy vitan'izy mifono feky za diso fa izy mihantoko karaha tsika nahita hoe misy ampanjaka raiky hoe tagntagny nasasahen'olo de atsika jiaby zay ny fomba atao mba karaha igny le olo le nagnasasa igny mandeha magnatogno zegny mitondra agn'omby zay izy amin'igny izy miantoka fampiasaina razan'olo izy miatrika eo raha niantra maventy atao tosa igny zegny no za raiky fo raha iboany fisaigna razan'olo mety hoe 2 fois ankoatran'zay koa raha ohatra baka amin'ny razagna fanjakagna anao nigodogody faty tosa le la famille le olo le partie naty igny no mitsangana mandeha mihantoko ny fampiasehana anao amin'ny ranomasy sy ny cascade ka zegny rano misaroro zegny ny fomba fa tsy zegny raha mipoditsika isan'andra hoe misy olo miseky razan'olo 5 fois 6 fois boko ho anareo zegny doany raisany andraikitry hetsika tsara be tsy mety raha zay tsy raha hoe ke tia vola nareo sanatria an'izay ke hoe havy olo magnatony nareo olo fa niseky razan'olo 5 fois raisinareo fo izy koa antanareo izy anao fa navy niseky razan'olo taloha tagny iaho izy bon anao fa tsy atao eky mba raha izy anontania hoe ino diany niseky razan'olo
karaha zay koa hoanareo zegny zatra mina valahagna izy ka mandeha mirôdy ranomasy fo zay satria nagnino anareo mampiseho razan'olo niany amare anareo fa mirôdy vazaha igny magnano izy ndraiky koa donc akombagna reky fo ny raha zao izy koa anao fa baka nirôdy nagnano raha tsy pare anao amin'ny vazaha na vadinao gasy ao hainao fa le raha hoe mety hidresy anao mandeha anao amseky ranomasy mandeha anao amseky kaskady i lehilahy igny mihantoko anao miantoko fampiasegna anao fa izy ndraiky tsy tsara hoe izy bako mbola mipody magnano izy ndraiky koa nareo nyamare haliny izy igny izy koa raha ohatra hoe anao tsy endriky sira hoe fa hoe tsy tia hagnano sindrana aza miseky satria c'est pas évident anao hoe miseky niany anao ariva anao magnano izy igny koa tsisy dikany ya izy koa tsy haraka zegny raha raiky tsy anao tsy hovoly fa anao zegny hiseky fo alors amizegny ny fiseka matetiky io raha kombogna fo azonareo amizio ya zegny matetiky raha maro loko miseky raha zan'olo matetiky alefa tsy digny zegny no tsy hagnano le fiainana le fiainana valahagna io ka izy koa anao hoe za fa tsy hagnano eky anao zegny no le lehilahy le fanaovanao zegny miantoko fampiasegna anao na ry havany igny magnano hatoka anao igny zegny miantoko ny vola ampiasegna anao ya miseky ranomasy aveo miseky kaskady zegny ny fatao amizigny fa tsy raha ka miseky razan'olo anao fanjava ty fanjava raiky ry miseky razan'olo fanjava raiky miseky razan'olo izy tsy fomba raha ny forontsika fo fa akombogna fo zay raha azo amizigny zegny ny raha natsika nazavaigny niany ke mankasitraka atsika zegny amin'ny magnaraka koa